Истори хъуыды кӕнын ӕмӕ йын аргъгӕнгӕйӕ размӕ цӕуын, уый алы фӕлтӕрты хӕс дӕр у. Йӕ бастдзинадӕй та ӕхсӕнады ӕнгомдзинад аразгӕ у, уыимӕ царды алы къабӕзты. Нӕ программӕты фӕлтӕрты бастдзинадӕн арӕх вӕййӕм ӕвдисӕн. Айзӕр дӕр афтӕ. Фӕнды нӕ иу программӕйы ивгъуыд, нырыккон цард ӕмӕ фидӕн баиу кӕнын. Алы кары минӕвӕрттӕ дзы сӕхицӕн ссардзысты цымыдисаг ӕрмӕг. Уе зӕр хорз, эфиры программӕ Изӕры рад. Программӕйы райдиан историйы кой хуымӕтӕджы не скодтам. 1942 азы дыууын фӕндзӕм октябры немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой уӕды Орджоникидзейы бынмӕ. Уыцы цаутӕ историйы ӕвӕрӕг рауадысты. Советон ӕфсадӕн йӕ къухы бафтыд Гитлеры пълӕнттӕ асӕттын ӕмӕ уӕлахизмӕ фӕхӕстӕгдӕр уӕвын. Уӕды хабӕрттӕ зонӕм чингуытӕй, мысинӕгтӕй, архивы ӕрмӕджытӕй. Хӕстон цауты азӕлд абон дӕр ма райхъуысы нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Ӕрӕджы Воронежы байгом кодтой дурдуйраг лӕппу Дзотты Лазаре цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ уый ӕвдисӕн у, хъӕбатыры нӕмттӕ комӕй-коммӕ кӕй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ хӕстон фӕндӕгтӕ, сӕ царды хабӕрттӕ кӕй хъахъхъӕнӕм, уымӕн. Уӕдӕ абон ӕрхъуыды кӕндзыстӕм Дзотты Лазары ӕмӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм Воронеж ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн бастдзинӕдтыл. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ныхас бӕстондӕр рауайа, уый тыххӕй уал уын бацамондзынӕн нӕ уазджыты. Уыдон та сты Дзотты Аланбег, Еналдыты Хъазыбег, Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ Дзотты Алан. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ер Воронежы кой гыццыл фӕстӕдӕр акӕндзынӕн, фӕлӕ уӕ цыды нысан уырдӕм фыццаджыдӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, Дзотты Лазӕры тыххӕй. Аланбег, мӕ ныхас дӕумӕ у. Ды куыд мыггаджы минӕвар, мыггаджы хистӕр. Афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕсыл нымадтай, цӕмӕй уӕ лӕппуйӕн аккаг аргъ скӕной. Гыццыл, гыццыл поправка зӕгъын Уӕдӕ куыд? Воронежы тыххӕй мӕнӕ Казбек зӕгъдзӕни. Уый у. Ӕз нӕ уыдтӕн ацы хатт нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, Лазӕры хъӕбатырдзинады тыххӕй къорд ныхасы. Табӕ, мӕ дӕс дӕр уый тыххӕй фарстон. Цӕмӕ уӕ фӕнды Лазӕры ном сӕнусон кӕнын? Лазӕры ном цӕмӕй кадджын уа Ирыстоны мидӕг дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр, уый тыххӕй ӕз тынг рагӕй мӕ зӕрдӕйы маст сӕвӕрдтон, ахӕм маст ӕмӕ 1900 75 аз куы уыди, уӕд нӕм фӕдзырдтой Воронежмӕ. Уӕд ма ӕгас уыдысты Муртаз дӕр, стӕй йе ртӕ хойы, Венера, Зенка ӕмӕ Ладинка. Ӕмӕ нӕ акодтой, приглашать нас кодтой Воронежмӕ. Ӕмӕ уым тынг хорз нӕ федтой, фӕлӕ ныхас афтӕ рауад, ӕмӕ Муртазӕн афтӕ зӕгъынц, Нӕ бон раттын нӕу герой, цӕй тыххӕй дӕр нӕ зонынц, фӕлӕ нӕ бон нӕу раттын герой нӕу. Ӕмӕ Мыртаз фӕмӕсты ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ме фсымӕр цыдӕриддӕр йӕ бон уыди, йӕ фӕстаг туджы онг радта райгуырӕн бӕсты сӕраппонд, ӕмӕ йын йӕ Уӕ бар у, дӕттут ын герой, нӕ йын дӕттут, ӕз та сымах фӕдыл нӕ зилдзынӕн ӕмӕ дӕрдтӕ хойдзынӕн, ме фсӕрмӕн герой раттут, зӕгъгӕ. Уый адыл ныхас ахицӕн и. Ныхас та сын фыссӕг Гринко, зӕгъгӕ, Алексей, Алексей Гринко, чи фӕфыста бирӕ ӕрмӕджытӕ. Уыимӕ ныхас цыди, стӕй Йе рмӕджыты кой скодтай ӕмӕ нын ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ равдисдзысты. Рабӕрӕг сты Дзотты Лазарев фӕстаг ныхӕстӕ гӕххӕттыл кӕй ныффыста ӕмӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ кӕй ссардтой, уыцы къухфыст ӕмӕ ма йӕ суанг газеты дӕр ныммыхуыр кодтой ӕмӕ йӕ рауагътой. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн уымӕ бакӕсын. Ӕмӕ сымах та цы зӕрдӕимӕ сӕмбӕлдыстут, уыцы гӕххӕтт куы рабӕрӕг и, уӕд? Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ амӕлӕты размӕ цы ныффыссы, уый, ӕвӕццӕгӕн, тынг зынаргъ у. Федтай уыцы гӕххӕтт дӕхӕдӕг? Ерысӕн ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕз ӕргом кодтон, куыстон писмо, ме мбалмӕ искӕмӕ, уӕд-иу мын тетрад не сфаг и. Гӕххӕтты раскъуыдтӕ кодтон та-иу ногӕй. Стыр диссаг уый кӕсы ӕмӕ Лазӕр зӕххын къуысы, гранатӕ хӕлынц, сармадзантӕ богъ кӕнынц, афтӕмӕй Молодца совхозтимӕ йӕ риуы сыххӕдта немыцаг амбразура. Ӕмӕ уыцы момент мӕ куы хуыдтой ӕдмӕ, ӕддӕмӕ там ӕдас ранмӕ акӕнӕм ӕдас ранмӕ. Мӕ сын отказ куы скодта, отказ, уӕд ма цавӕр хъаруйӕ ныффыста ахӕм писмо моему народу, завещание моему народу, зӕгъы. Мӕ йӕ ныхӕстӕ иуылдӕр зонынц, цы нал повторять кӕнын. Ӕндӕр цы. О, ныртӕккӕ цӕуынӕм мах дӕр. Иуылдӕр зонынц йӕ ныхӕстӕ. Мӕ фӕстаг туджы ӕртахмӕ уыдзынӕн ӕнувыд мӕ бӕстӕйыл. О, мӕ фӕстаг туджы ӕртахмӕ тох кӕндзынӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Йӕ фӕстаг ныхӕстӕ уыди за родину, за Сталина. Афтӕ уыдысты. Фысджытӕ фӕйнӕхуызон сидӕн за Сталин, си за Ленин, си дӕр ницы. Ома уыды рӕстӕджы идеологимӕ гӕсгӕ дзырдтой. Ӕз ма мӕхицӕй зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ, стӕй ахуыргӕндтӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй Петр Барбашов, Лазарь Зотов цы хъӕбатырдзинад равдыстой, ахӕм сгуыхтдзинад ма равдыстой 44 адӕймаджы. Уыдон дӕр сӕ туг калгӕ сӕхи баппӕрстой амбразурӕтыл, дзоттыл ӕмӕ афтӕмӕй фервӕзын кодтой, семӕ чи хӕцыд, уыдоны. Дӕу дӕр мӕ бафӕрсын фӕнды, Хъазыбег, куы ацыдыстут Воронежмӕ, уӕд ӕй не ппӕт ӕрбакастыстӕм ӕмӕ бирӕтӕн ӕхсызгон уыди уый базонын, ома ныртӕккӕ Воронеж ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу суыдзысты ӕфсымӕрон горӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсымӕрон горӕттӕ бирӕ ис. Фӕлӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди базонын уый дӕр, ерма мын Аламбеджы ныхӕстӕм дӕр бафтаудзынӕн, ӕмӕ Гуцъаты Фридоны хъӕппӕрисӕй кӕй байгом кодтой бюст ӕмӕ сӕвӕрдтой фӕйнӕг, амонӕн фӕйнӕг уынгыл. Дзотты Лазари номыл уынгыл. Бузныг, Фридонӕн уыцы хъӕппӕрис ӕм кӕй разынди, скульптор кӕй ссардта ӕмӕ уыцы хъӕппӕрис йӕхимӕ кӕй райста. Дӕу та ма мӕ бафӕрсын фӕнды бӕлвырддӕр цӕмӕй? Ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ куы сфидар уой ӕмӕ куы суӕм ӕфсымӕрон горӕттӕ, уӕд цы пайда уыдзӕн уый дыууӕ горӕттӕн дӕр? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты, Дзӕуджыхъӕуы ныртӕккӕ ӕфсымӕрон горӕттӕ ис дӕсмӕ ӕввахс. Дӕсы бӕрц. Уый сты, ӕртӕккӕ сӕ зӕгъдзынӕн, Турчы горӕт дӕр Ардахан, Кыржали дӕр Батуми, Махачкала, Черкесск, Нальчик, Эшвил, Ялта, Цхинвал, Балтимор, Враца, ома дунейы алы бӕстӕты. Владивосток дӕр уый та куыд мӕ ферох и. Фӕлӕ ма сыл ныр бафтдзӕн иу. Ӕмӕ уый хорз цӕмӕй у, Хъазыбег? Уый изӕртӕ хорз ӕппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ ер цы фарст радтай ӕмӕ цы фарст систам уым губернаторимӕ фембӕлдимӕ, цӕмӕй нӕ дыууӕ горӕты дыууӕ дӕр сты города воинской славы. Дыууӕ дӕр историон цаутӕй афтӕ рауадысты, ӕмӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбацӕуӕнты баурӕдтой знаджы. Уым дӕр ноябры 80 азы рацыди. Гьер дӕр мӕнӕ цалдӕр боны ноябры уыдзӕни 80 азы уӕртӕ Суаргомы куы баурӕдтой немыцаг тыхгӕнджыты. Йӕ уыцы Саул 80 азы уым дӕр афтӕ рауади. Мӕ иу рӕстӕджы мӕ дыууӕ дӕр, дыууӕ горӕты дӕр афтӕ рауади, ӕмӕ Сталинградмӕ баурӕдтой, Чижовский плацдарм хуыйны, йӕ уым баурӕдтой. Лазарь йӕ уым радта йӕ уд, цӕмӕй абон мах мӕнӕ ахӕм уавӕры уӕм. Чи зоны, куы нӕ сыхгӕдтаид йӕ риуӕй уыцы знаджы амбразурӕ, уӕд цымӕ куыд рауадаид уыцы сау, хӕстон цау? Кӕцыздӕм фездӕхтаид, цал уды аирвӕзын кодта йӕ уд ратгӕ, уый уыдӕттӕ хъуыдиаг сты, фӕлӕ йӕ сӕйраг хъуыддаг уый у, ӕппындӕр куы нӕ рцӕуа йӕ уыцы хъуыддаг конд, уӕддӕр Воронеж ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу, уый та ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзӕни, фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, цы пайда и уыцы хъуыддагӕй, уый стыр пайда и. Фыццаджыдӕр адӕмтӕ ӕрбангом уыдзысты. Абон Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Воронежы астӕу мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ удтӕ иу сты. Бынтондӕр та мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй загътай гыццыл раздӕр, мемориалон фӕйнӕг нӕу, фӕлӕ йын цыртдзӕвӕн ӕвӕрд ӕрцыди бюст, йӕ уый Фридоны хъӕппӕрисӕй. Ома фӕрӕзтӕ ссардта ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ афтӕ разынди. Фӕйнӕг ӕз уынджы кой кодтон. Цыдӕр ӕй уый уынг, уынг скодтой мемориалон скъолайы мемориалон фӕйнӕг, фӕлӕ ертӕккӕ та сӕ аразынц мемориалон комплекс. Лазӕры фӕстӕ ма ӕртӕ сӕриуӕй сыхгӕдтой уым, Чижовский плацдармы, ӕмӕ йӕ уыдонӕн цыппарӕн кӕнынц ахӕм мемориалон комплекс. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм, уыцы мемориалы бюст куыд гом кодтой, сымах дӕр уымӕн ӕвдисӕн уыдыстут, нӕ? Бюст байгом кодтат, дидинджытӕ сывӕрдтат ӕмӕ та радон хатт ӕрхъуыды кодтат, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕхи чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны. Ӕмӕ бузныг, чи нал ис, уыдонӕн, сӕ нӕмттӕ та ӕнустӕм куыд цӕрой. Дӕ ныхӕстӕн айстон, бахатыр кӕн. Гусевимӕ куы ныхас кодтам губернаторимӕ, уӕд загъта, уыцы хъуыддаг ӕнӕмӕнгӕй скӕндзыстӕм ӕмӕ уым бабар кодта йӕ ӕмкусджытӕн ӕмӕ мӕм сдзырдтой, мӕнӕ знон дӕр ма ныхас кодтам, улӕфты бон уӕддӕр ӕрбадзырдтой, мӕ загътой, мах кусын райдыдтам, уыцы цӕмӕй бардзырд фыст ӕрцӕуа. Ам нӕхимӕ дӕр ӕй зонынц, уырны мӕ, мах разамонджытӕ дӕр. Ӕмӕ ам ныхас кодтат уыцы хъуыддаджы ам Ирыстоны уӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕудзӕн? Горӕты разамонӕг Милдзихы фыртимӕ дзырдтам, уымӕн ӕмӕ Сергей Иванович ам нӕ уыди, командировкӕйы уыди, уыцы рӕстӕг ӕз куы ссыдтӕн, уӕд куы цыдтӕн, уӕддӕр ам нӕ уыди, афтӕ рауади. Фӕлӕ уӕддӕр ацыдыстӕм ахӕм ныфсӕй, ӕппынфӕстаг йӕ уым ӕвзӕрӕй мах ницы уынӕм. Ахӕм фӕндон кӕй райгуырди, мӕ ма ноджы мӕнӕ Аламбег нӕ буц хистӕр, уый йе фсымӕры тыххӕй бирӕ-бирӕ ды загъдау хъарутӕ радта, цӕмӕй йӕ ном мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуыдыгонд цӕуа, цӕмӕй йын хъӕбатыры ном дӕр радтой. Фӕлӕ абоны онг нӕ рауади. Йӕ уыцы фарст дӕр губернаторимӕ сӕрмагондӕй ныхас ӕрцыди мӕ загъта, ӕз йӕ уыцы хъуыддагыл бакусдзынӕн. Уымӕй загъта мӕнӕ Ирыстоны разамонӕг Сергей Иванович Меняйлоимӕ иумӕ куы ныффыссой мӕ ма ӕхсӕнад Путины номыл, бынтондӕр абон ахӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрцыди ахӕм хабӕрттӕ, хӕсты йын нӕ радтой, Фыдыбӕсты Стыр хӕсты, фӕлӕ дзы ис, абон Уӕрӕсейы хъайтар кӕмӕн радтой хъӕбатыр, ахӕмтӕ и, мӕ уый дӕр ӕй зоны, ӕмӕ, дам, ууыл бакусдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй, бынтондӕр та ӕртӕккӕйы рӕстӕг. Мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзондзинадыл бирӕ хъарутӕ дӕттынц ӕртӕккӕ, бирӕ се ргом раздӕхтой, ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг Лазӕры нал хъӕуы. Лазӕр йӕхи ныффыста историйы. Ӕппындӕр ын куы ницы радтой, уӕддӕр Лазӕры ном цӕрдзӕни, цалынмӕ зӕххыл адӕймаг цӕра, уӕдмӕ. Ӕмӕ куы скӕной уыцы хъуыддаг, уӕд та уый ууыл дзурӕг уыдзӕни, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн уыдзӕни дӕнцӕг, уыдон ӕй зондзысты, ӕнус рацыди ӕмӕ Лазӕры ном нӕ ферох и, зӕгъгӕ, уый цӕуыл дзурӕг у? Ирыстон сӕхи уӕлӕрвтӕм систой йӕ уыцы хъуыддагӕй. Мӕнӕ йын йӕ уыцы бюст вӕрд кӕй ӕрцыди, мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ иу хатт дӕр ма мӕнӕ Фридонӕн, уый афтӕ разынди, сӕ хӕрӕфырт разынди. Уый йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодта, Гуцаты хӕрӕфырт уыди уый. Фӕлӕ цыдӕр йӕ уыцы хъуыддагмӕ кодта. Туг тыхджын у, нӕ? Ӕмӕ федтай, рауади. Мӕ афтӕ ӕнцонӕй рауади, мӕ зӕгъӕн дӕр ын нӕй зӕгъӕн. Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм тагъд рӕстӕджы, хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыцы бадзырд фидар кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕй бафысдзыстӕм, уый. Махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн, ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ кӕй фӕфылдӕр ӕмӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, уый. Фӕлӕ мӕ мӕнӕ кӕстӕры зондахаст дӕр базонын фӕнды. Агъайдӕр алкӕмӕн дӕр йӕхион, уӕлдайдӕр та ахӕм хъӕбатыр куы уа ӕмӕ лӕгдзинад чи равдыста, ахӕм адӕмы кой хъусын ӕхсызгон у. Аккаг аргъ ын куы кӕной, уӕд дыууӕ хатты. Фӕлӕ ды дӕхӕдӕг, зӕгъӕм, Воронежы уыдтӕ? Ӕмӕ куы бафтдӕ уыцы уынгмӕ ӕмӕ куы федтай Дзотты Лазӕры номыл уынг. Уынджы райдиан уыцы фӕйнӕг адӕм зонынц, аргъ кӕнынц. Уӕд дӕм дӕхи зӕрдӕ цы сдзырдта ӕмӕ уӕддӕр барӕныбары адӕймаг мӕнӕ Хъазбеджы загъдау ахъуыды кӕны, ӕвӕдза, куыд тыхджын у фӕлтӕрты бастдзинад ӕмӕ куыд тыхджын у хӕстон адӕмы кад ӕмӕ ма сын ныр дӕр уал азы фӕстӕ аккаг аргъ кӕнӕм. Изӕртӕ хуарз. Жанна дӕхуӕдӕг куд загътай, тог тухгинӕй уотӕ рауадӕй ма ӕз уже дуккаг хатт адтӕн Воронежи. Тринадцатый годти дӕр ма адтӕн, ма фиццаг хатт еуӕд бафтудтӕн Эчи гъӕунгӕмӕ, еуӕд фӕннӕластонцӕ уордӕмӕ, ба нин ӕвдистонцӕ. Ма ма куд фӕззӕгъунцӕ, гордость, зӕгъгӕ, еуотӕ Мӕ зӕрдӕ ка уӕлдай, ӕвӕдзи мӕ гупп-гупп кӕнун райдӕдта, еугъутӕ ӕхцӕуӕн мин адтӕй. Мӕнӕ нур ку фӕццудан, уӕддӕр ечи памятник ку райгон кодтонцӕ, уӕддӕр уойбӕрцӕ адӕм ке рбамбурд ӕй, уойбӕрцӕ ма цъухи дзурдӕй сӕ Утӕппӕт адӕм куы федтам, уӕд куыннӕ ныхас кодтаис бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ зонынц Лазаре сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Фӕсмӕрунцӕ Лазаре, синхнӕмӕ рацудӕнцӕ уоми, нӕ хӕццӕ дзорун райдӕдтонцӕ, ма мӕхуӕдӕги мӕхуӕдӕг сӕ бафарстон, зӕгъун, фӕсмӕретӕ ачи адӕймаг ка у, ма мин ӕй ӕгасдӕр радзурдтонцӕ, цӕхӕн подвиг совершить кодта, кӕд сӕ е кудӕй, алцидӕр мин радзурдтонцӕ сӕхуӕдтӕ. Ӕмӕ уӕд дӕ цӕстытыл дур-дур нӕ ауади, уымӕн ӕмӕ цалдӕр хатты уыдзӕн ӕмӕ уӕ Уӕлахизы парчы уыцы нывтӕ, сӕрмагондӕй цыртдзӕвӕн Лазарӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзиуыл дӕр абарстай, нӕ? Стӕй йӕ куыд зонын, афтӕмӕй зӕхх дӕр аластат. Уырдыгӕй дӕр сластам зӕхх, ардыгӕй дӕр аластам зӕхх. Мӕнӕ йӕ чыртдзӕвӕн уымӕрдтӕм как бы каменигӕдӕй цума уордӕмӕ фӕххастам, ацы уымӕрдты Хистӕртӕ ма уӕддӕр раздӕры цаутӕ хуыздӕр хъуыды кӕнынц, фӕлӕ ды ӕрыгон уӕвгӕйӕ, цыртдзӕвӕны цур куы рлӕууыдтӕ, уӕд Лазарӕн бузныг загътай ӕви ӕндӕр ныхӕстӕ? Ай йын загътон, ӕз ын алы бон дӕр зӕгъон, Дзотти муггаг Лазари фӕрцы уӕлиауис дӕр цудесна кадгин кодта. Берӕ хӕттити берӕ рауӕнти ку фӕуумӕ ку бафӕрсунцӕ, кӕмӕйтӕ ке биччеу ма ку фӕззӕун. Дзотти биччеу, зӕгъгӕ, Дзотти муггагӕй дӕн, зӕгъгӕ, уӕддӕр мин беретӕ фӕззӕунцӕ, мӕн ӕма еуӕн хъӕбатур тухгин кӕстӕр адтӕй, е уод ка равардта, ма мин ӕхцӕуӕн фӕууй мӕнӕн е хъӕбӕр. Ӕз ма уын мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, нӕ кӕстӕртӕ кӕддӕриддӕр аккаг куыд уой нӕ хистӕртӕн, уӕлдайдӕр та хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдонӕн. Хъазыбег, кӕд гӕнӕн ис, уӕд хӕрзцыбырӕй мӕнӕ мӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, Иу фӕлӕ мӕм хъуыддаг ма уын цымыдисаг хабар зӕгъон. Мӕнӕ мӕм цалдӕр боны разӕй размӕ сдзырдтой сӕ администрацийы кусджытӕ. Цы бон рацыдыстӕм, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Воронежы скъолаты скъоладзауты уылдӕм ласынц ӕмӕ йӕм арт хӕрынц Лазары цыртдзӕвӕны цур. О, афтӕ принимают в юноармейцы. Уый уыцы ӕрмӕг рарвыстон, фӕлӕ кӕдӕм ныййаг не рхъуыды кодта. Ӕрдӕбонӕй федтам. О, фӕлӕ ахӕм диссаджы хабар цыди. Уӕдӕй абонмӕ йӕ уыцы ран 17 000 хӕстоны ныгӕди. Ерен кӕм сывӕрдтам йӕ бюст ӕмӕ ер йӕ уырдӕм сывӕллӕтты кӕнынц ӕмӕ арт хӕрынц, кӕй уыдзысты аккаг Уый ӕрдӕмон кӕй кой кодтон, уый нӕ фӕлтӕрты бастдзинад ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕн дӕнцӕг уа. Ӕмӕ уӕд куыд стыр ныхасы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг дӕу афӕрсон. Дзотты Лазарь сбӕрӕг и, кӕм ныгӕди, уый зонӕм ӕмӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй йын хъӕбатыры ном радтой, кӕд йӕ амӕлӕты фӕстӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ уый хуызӕн лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы зӕххыл бирӕтӕ ис. Ӕмӕ сымах уӕ хӕсыл нымайут ӕмӕ ма дарддӕр архайдзыстут иннӕты нӕмттӕ дӕр сӕнусон кӕныныл. Ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны, ӕрмӕстдӕр Ирыстоны ӕхсайӕ уӕлӕмӕ сты, кӕмӕн нӕ радтой. Ер ахъуыды ма кӕ. Ӕвдай фараст сты нӕ, нӕ хъӕбатыртӕ. Фӕлӕ ма дзы кӕмӕн нӕ радтой, уыдонӕн сӕ номхыгъди стъалыйы бӕсты йын радтой ӕндӕр хӕрзиуӕг. Афтӕмӕй ӕрвыст уыдысты йӕ гӕххӕтты, цӕмӕй йын Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном радтой. Мӕ уыдоныл кусын хъӕуы. Цӕуыннӕ нӕ уырна, рауади, 80 азы фӕстӕ йын бюст ӕвӕрд ӕрцыди. Уый, уый хъару нӕу, уый цӕуыл дзурӕг у, уымӕн ӕмӕ Ирыстон сӕ хъӕбатыртӕн аргъ кӕнын зонынц. Ӕмӕ нӕ ахӕм ныхас баззади, хӕст фӕвӕййы, уӕд фӕстаг хӕстоны куы баныгӕнынц кадимӕ. Ӕмӕ нырма хӕст цӕудзӕни, цалынмӕ бирӕтӕ ӕмӕ ӕнӕбӕрӕгӕй се рдӕг фесӕфти ирон адӕмӕн. Ӕмӕ уыдоны нӕмттӕ цалынмӕ, цалынмӕ уыдон, уӕддӕр уыдон нӕ сӕры, нӕ удты сӕрдзысты, мӕ нӕ хъуыди уыдзӕни, мӕ нӕ бон цы уа, уымӕй хъуамӕ мах архайӕм, уӕд нӕ кӕстӕртӕ уыдзӕни фидӕн, уӕд уыдон уыдзысты, мах ныууадздзыстӕм аккаг кӕстӕртӕ, кӕцытӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр кад кӕндзысты ӕмӕ куыд адӕм уыдзысты мӕнӕ бӕрӕг иннӕ адӕмты астӕу дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ бӕлвырдӕй цавӕр хӕстонты кусут? Кӕмӕн дарддӕр кӕмӕн ӕвӕрдзыстӕм? Ертӕккӕ мӕнӕ ветеранты советы уыцы номхыгъди. Фӕлӕ уал ер мӕнӕ фыццаг къахдзӕф, мӕнӕ ацы хъуыддаг куы скодтам, йӕ уыцы бюст ӕвӕрд куы рцыди, уӕд комкоммӕ губернаторимӕ уыцы ныхас рауади мӕ загъта, ӕз уӕ фарсмӕ дӕн, ӕз йӕ уыцы хъуыддагыл разы дӕн ӕмӕ фыссӕм президентмӕ курдиат. Ӕмӕ куы рауайа, уӕд цӕуыннӕ адӕймаг йӕ уд радта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау, мах сӕрвӕлтау, ӕппӕт зӕххыл мӕнӕ Советон Цӕдисы чи царди, ӕппӕт зӕххы къорийыл хӕст куы нӕ рамбылдтаиккам, уӕд цы фӕудаиккой уыцы адӕмтӕ дӕр, ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъуыди. Ӕмӕ цӕй тыххӕй хъуамӕ ма архайӕм ӕмӕ сын ма радтой уыцы аккаг йӕ удӕй йӕ балхӕдта. Разы дӕн демӕ. Разы дӕн. Ӕмӕ уыдӕттыл кусын хъӕуы, уыдӕттӕ нӕ кӕстӕртӕн хъӕуы. Уыдон сӕхи сынусон кодтой ӕнӕ стъалытӕй дӕр. Уыдон сӕг стъалытӕ сты сӕхӕдӕг. Йӕ уд адӕмы сӕрвӕлтау чи радта, уыдон, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, зӕххон адӕм дӕр не сты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм Аланбег, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Дур-Дуры дӕр Лазари номыл арӕх ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт, нӕ? Ӕмӕ йӕ мӕнӕ Воронежы фӕсивӕд арт хӕрынмӕ куыд ӕрбацӕуынц ныртӕккӕ Чижовский плацдарммӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, Дур-Дуры дӕр Уӕлахизы парк ахӕм у. Дур-Дуры тыххӕй Алан хуыздӕр дзурдзӕн, горӕт ныр 15 мысыдзӕн. Ома хорз уӕд Аланӕн ныхас бараддзыстӕм. Алан дӕр Цалитӕй Сафарби тугъдон лӕгӕй еунӕг ветеран ма нӕм ес Дур-Дури ма уой фӕрци арӕзт ӕрцудӕй еци парк дӕр. Ма уордӕмӕ дӕр еуӕд сувӕллӕнттӕ садиккӕй дӕр хонунцӕ, скъолатӕй дӕр хонунцӕ, машинӕ ӕвдесунцӕ, амонунцӕ, хъӕбӕр рӕсугъд искӕнун кодта Сафарби аллихузи плакаттӕ си ауигъд ес геройти хузтӕ Лазарӕн ӕхе памятник ма еуӕрдӕмӕ цы хонунцӕ, ма си амонунцӕ, куд адтӕй, чи адтӕй, уой. Бузныг Сафарбийӕн дӕр ӕмӕ ма бирӕ азтӕ нӕнизӕй цӕрӕд. Аланбег, ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕн ныхас уӕддӕр дӕуӕн ратдзынӕн. Иугӕр хӕсты кой кӕнӕм ӕдзард хӕстонты номыл ӕмӕ арӕх бӕстӕ дӕр ӕзнӕт вӕййы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хистӕры куывд хорзаг фӕхъуысдзӕн Хуыцаумӕ, дуне сфӕлдисӕгмӕ, цӕмӕй дуне сабыр уа. Мӕ уыцы ныхасы бар дӕуӕн. Жанна, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Уынджы хӕцын зӕронд адӕм тынг ӕргӕцыдысты. Мӕнӕн сӕ уже за 80 лет, за 80 лет. Ӕмӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау зал мӕ ныууагъта, мӕн ныууагъта, цӕмӕй мӕ Ирыстонӕн кувон, курон Хуыцауӕй сабырдзинад, Ныртӕккӕ дуне куыд ӕвзӕр у, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дуне ӕрсабыр уа, хӕст мауал уа, нӕ фӕсивӕд мауал сӕфой, мӕ сӕ ныййарджытӕ мауал кӕуой, фӕлӕ дзӕбӕхы куыд сыздӕхой хӕстон быдырӕй уӕлахизимӕ нӕ Иры фӕсивӕд ӕмӕ алы хӕдзар, ирон хӕдзар дӕр куыд сфилауа ӕртӕ чъирийы, физонджытӕ, ирон бӕгӕны ӕмӕ ныййарӕджы хъазын худын Хуыцауы сӕр фӕракӕнӕд алкӕмӕн дӕр. Дӕ ныхӕстӕм ницуал бафтаудзынӕн. Дӕу фӕнды Жанна, Лазӕр ма йӕ бон ракӕсын куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ахӕм ныхас загътаид. Фыдӕй фыртмӕ цӕмӕ бӕллыд ирон лӕг, нӕ фӕдӕн абон уымӕй ӕз мӕгуыр. Уырны мӕ ахӕм ныхас загътаид. Уымӕн ӕмӕ йӕ зыдта, ӕнусты сӕрты йӕ ном ын кӕй нӕ ферох кӕндзысты, уый, ӕмӕ йын афтӕ кӕй балӕггад кӕндзысты ирон адӕм. Ӕмӕ ма иу хатт уӕд зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, кӕстӕртӕ мах аккаг кӕй стӕм, ӕмӕ нын цы хистӕртӕ кад кодтой, уыдоны ном дарддӕр рӕсугъдӕй кӕй хӕсдзыстӕм. Сымахӕн ма иу хатт бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ныхас. Лазӕр тынг рохуаты баззади паддзахадӕй. Скъолайы чи ахуыр кодта, зонынц ма-иу радтой. спортсментӕн значок ГТО, БГТО ис ахӕмтӕ. Ай та уӕдӕ сгарӕг дӕр цыди, ӕвзаг дӕр бахаста иу. Сгуыхтдзинӕдтӕ уыди. Уӕртӕ сӕ пулемет куы колокольный куы пулемет ма полк бахуыссыдысты ӕмӕ сӕ фесты нал уагъта. Вот уӕдӕй ӕрбайста пулемет мӕ короткими очередями мӕ раппӕрста колокольни немыцагды. Ӕмӕ йын хотя бы исты значок радта, худинаг Ерлазырӕн ӕз фӕфыстон бирӕ рӕттӕм, ӕмӕ, дам, ничего не значится. Наградное дело загътой, йӕ номыл никуы ницы ӕппындӕр. Ӕмӕ ахӕм рохуат кӕй нӕ баззади мӕнӕ Казбек Дӕуӕн дӕр сӕ демӕ чидӕриддӕр исты ма чи архайы, цӕмӕй Лазӕр скадджын кӕной, уыдон хорзӕй банысӕт, уӕд сӕ бирӕ уыд, Лазӕрӕн чидӕриддӕр йӕ ном кадджын кӕй кусы, уыдон кадджынӕй амондджынӕй фӕцӕрӕнт. Бузныг. Алан, ды дӕр цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Арфи загъд мӕ фӕндуй ракӕнун, нӕ муггаги хестӕр куд райарфӕ кодта, уотӕ дӕр арфӕ кӕнун Егуцати Фридонӕн Мӕ сӕрӕй ниллӕг ковун, йӕ цӕрӕнбон берӕ уод, йӕ хъаурӕ фулдӕр кӕнӕд. Бестати Урузмаг Воронежи Остинский Ирон ӕхсӕнады, не? Ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг кӕй уомӕн устур арфӕ кӕнун. Плити Маринӕн сӕ администраций бӕрнон кусӕг. Сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг кӕд нӕ рӕдзинад. Хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун Казбек мӕнӕ дӕуӕн хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Хъӕбӕр устур ӕгъдау нин равардтайтӕ нӕ муггагӕн. Ма еугуремӕн дӕр еунӕг устур Хуцауи нӕ бӕсти райарфӕ кӕнӕд. Бузныг уын. Ирыстон мыггӕгтӕй арӕзт у, ӕмӕ куы рбангомӕм, уӕд нӕ хъаруйӕн хъару ничи ссардзӕни. Нӕ иудзинад и нӕ хъару, ӕндӕр ницы хуызы ин и зӕгъӕн. Ёсы рӕсугъд ныхӕстыл нӕ ныхас фӕуыдзыстӕм. Тыхгӕнӕг нын нӕ уыдзӕн, нӕ иумӕйаг куы уӕм, уӕд. Нӕ уыдзӕн. Ол нӕ программӕйы иу хай фӕци, ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ. Ныртӕккӕ уый фӕстӕ та ныхас кӕндзыстӕм ныры дуджы цаутыл. Иугӕр афтӕ баныхас кодтам ӕмӕ ивгъуыдыл, нырыккон дугыл ӕмӕ фидӕныл ныхас кӕндзыстӕм, уӕд ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм ныры дугыл. Абон у маркетолоджы профессионалон бӕрӕгбон. Ацы аз ӕй бӕрӕг кӕнынц дыууын фӕндзӕм октябры, ома абон. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ иннӕтимӕ абаргӕйӕ ӕрыгон бӕрӕгбон у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Йӕ рӕстӕджы Советон Цӕдисы ӕддагон бастдзинӕдты министрады байгом кодтой маркетинг ӕмӕ рекламӕйы управлени. Йӕ нысан уыди, цӕмӕй нӕхи бӕстӕйы конд продукци дунейы парахат кӕнӕм. Ныры дуджы та маркетологты размӕ цы хӕстӕ ис ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ уазӕгимӕ. Уый та у Абайты Константин, маркетолог. Алы боны гас нӕм цу ӕмӕ дын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ацы ныхас маркетолог, зӕгъгӕ, ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, хӕрзӕрӕджы фӕзынд нӕ ныхасы хъӕд. Цы нысан кӕны? Уӕвгӕ йӕ зонӕм, фӕлӕ уӕддӕр, дӕумӕ гӕсгӕ, маркетолог чи у? Маркетологмӕ маркетинг куыд у, уыдон сты англисаг ныхӕстӕ. Англисаг ӕвзагӕй нӕм ӕрбахаудысты. Маркет, англисаг ӕвзаг, рынок, да? Базар иронау. Базарад кӕнӕм ома, да? О. Маркетолог у ахӕм адӕймаг, кӕсы компани мӕ потребителы ӕввахсдӕр кӕны ахӕм адӕймаг. Кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр, нӕ? Кӕрӕдзимӕ сӕ хӕстӕгдӕр кӕны, амоны адӕймагы бамбарын ӕй фӕнды. Маркетологӕн йӕ куыст ӕви у, адӕймагы бамбара сӕ хъӕуы, цы хъуыдытӕ йын ис, цы продукцийӕ хъӕуы, ӕви у йӕ Йӕ нысан. Йӕ нысан. Ӕмӕ дӕ хин фарста афӕрсынӕн. Ер афтӕ загътай, уӕвгӕ зонӕм, нӕ маркетинг, маркетолог, маркет, уыдон сты англисаг ныхӕстӕ. Ӕмӕ цӕмӕн ӕрбайсӕм фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй ныхӕстӕ, иугӕр нӕхимӕ дӕр ис уыдоны синонимтӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ у? Разы дӕн демӕ, мӕхӕдӕг дӕр уарзын уырыссаг ныхӕстӕ. Уырыссаг ныхӕстӕ, ирон ныхӕстӕ дӕр уӕд баивӕм сӕ. Афтӕ вот ис ахӕм ныхӕстӕ англисаг ӕвзагӕй, кӕдон баззадысты, мӕн афтӕ сты, мӕ сӕ афтӕ журӕм. Фӕлӕ афтӕ афтӕ ныффидар, афтӕ афтӕ баззади. Научный бынӕтты афтӕ баззади мӕ афтӕ. Раздӕн демӕ, ӕмӕ ма хаттӕй-хатт йӕ зӕгъӕм, алыхуызон сайттӕм куы кӕсай, куыстдӕттыны сайтӕм кӕнӕ куыст чи агуры, уыдонмӕ, уӕд арӕх ӕмбӕлы ацы ныхас маркетолог кӕнӕ хъӕуы, кӕнӕ мӕхицӕн агурын ахӕм куыст, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕсивӕдӕй дӕр бирӕтӕ цӕуынц маркетингы факультеттӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн афтӕ парахат цӕмӕн у уыцы дӕсныйад? Маркетолог абоны бон у тынг Зӕрдӕмӕдзӕугӕмӕ парахат, нӕ? О, ахӕм востребованный професси. Востребованный профессимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы компани дӕр цалынмӕ йӕ куыст райда, уый размӕ хъуамӕ ссара йӕхицӕн дзӕбӕх маркетолог. Кӕсы зӕгъджени, цы уӕй кӕнӕм, куыд уӕй кӕнӕм, сасӕй уӕй кӕнӕм. Аусы фарстатыл маркетолог йеддӕмӕ жуапп ничи ратдзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ востребованный професси у алы ран дӕр. Маркетолог. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ популярный иду. Мӕ зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ маркетолог цӕмӕй хорз уа, дӕсны, фӕлтӕрджын, ууыл сахуыр кӕнӕн ис, уый фӕлтӕрддзинадимӕ ӕрбацӕуы, ома уырыссагау опыт кӕй хонынц, уый, ӕви уый ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы? Ныр кӕмӕндӕр йӕ бон у уӕй кӕнын, иннӕмӕн та нӕ уайы. Ӕрдзӕй лӕвӕрд дӕр вӕййы, фӕлӕ фылдӕр у куыст. Дӕхиуыл кусай хъуамӕ, хъуамӕ ахуыр кӕнай. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Дӕхиуыл хъуамӕ кусай, ахуыр кӕнай. Стӕй, куыд загътон, англисаг ӕвзаг у мӕ англисаг ӕвзагыл дӕр хъуамӕ бирӕ бакусай, англисаг ӕвзагыл. Бирӕ компанитӕ вӕййынц, чи журы иннӕ бӕстӕй. Мӕ фӕжурынц, мӕнӕ нӕ хъӕуы хорз маркетологмӕ алы ран дӕр англисаг ӕвзаг хъӕуы. Алы ран дӕр. Мӕ уый тыххӕй дӕхиуыл хъуамӕ кусай, англисаг ӕвзаг хъуамӕ ахуыр кӕнай, ӕмӕ гӕккуырӕй дӕр дӕм хъуамӕ сдӕрид уа. Какая-то вот, Цыдӕр лӕвӕрд, нӕ? О, цыдӕр лӕвӕрд нӕ хъуамӕ уӕддӕр афтӕ. Иугӕр маркетинг ӕмӕ компаниты кой кӕнын райдыдтам, уӕд уымӕй дӕр афӕрсон. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы кой уал акӕнӕм, нӕ, нӕ куыст афтӕ аразӕм, ома экономикӕ, цӕмӕй фылдӕр бастдзинӕдтӕ уа фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ. Ныр дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рӕзты фӕндагыл лӕуд стӕм, ӕви уал цавӕрдӕр бынат бацахстам, ёсы ӕддаггон бастдзинӕдты ӕмӕ базарады? Кусынджы ма бирӕ хъӕуы. Нырма райдиан стӕм, уӕддӕр. Нырма райдиан стӕм, о. Бирӕ фарстатӕ вӕййы, чидӕр ссӕуы раджы ссыдысты Иранӕй представительтӕ ӕмӕ фарстой гыццыл дам фӕйддӕр кӕнӕм, нӕ барӕм ӕй ма райдианыл стӕм. Мӕ кус нырма бирӕ хъӕуы уыцы направленийыл. Ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ис уыцы хъуыддаджы? Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй, фӕлӕ джи ӕнӕмбаргӕзинад. Ӕнӕмбаргӕзинад. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, маркетологы фыццагдӕр хъӕуы ахуырзинад. Ахуырзинад. Уымӕн мӕ бирӕ хай джи ис маркетингы, реклама, зӕгъгӕ, нӕ? Маркетинг куы фехъусынц, уӕд зӕгъынц, а, маркетолог, уый, дам, у реклама чи кӕны, уый. Ӕрмӕст реклама нӕ реклама у йӕ иу хай. Йӕ иу хай. Мӕ иннӕ хӕйттӕ куы нӕ зонай, уӕд афтид рекламӕйӕ дӕ бон Ды куыд маркетолог, афтӕ хъуамӕ саразай фӕндаг, кӕуылты ӕмӕ куыд цӕудзыстӕм ӕлхӕнджытӕм, уый тыххӕй, нӕ? Хъуамӕ бамбарай, кӕмӕн ӕй уӕй кӕныс, куыд ма загътон, афтӕ. Мӕ хъуамӕ бамбарай, цы уӕй кӕныс. Ома уырыссагау стратеги. Стратеги, о. Ӕмӕ ды уӕд афӕрсон, иугӕр райдыдтам дзурын, ома ахуырӕй у, нӕ? Фыццаджыдӕр уал хъӕуы сахуыр кӕнын. Уӕд уый дӕр сусӕг нӕу, ныртӕккӕ нӕ уӕлдӕр скъолаты профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты ахӕм факультеттӕ ис, маркетингтӕ. Сӕ рауагъдонтӕ дӕр гыццыл не сты. Маркетологтӕ та фылдӕр кӕм кусынц, Мӕнмӕ гӕсгӕ, чысыл компаниты уыйбӕрц нӕ хъӕуы, ома хъуамӕ уой рӕстӕмбис кӕнӕ стыр компанитӕ. Ӕмӕ цал специалисты рауадзӕм, уал компанийы нӕм ис, уыцы маркетологтӕ иуылдӕр куыст кӕм ссардзысты? Сас маркетолог рауадзӕм, уал компани нӕм ис, фӕлӕ алчи сӕ уыцы фӕндагыл уыцы фӕндагыл нӕ ссӕуынц. Нӕ Уымӕ гӕсгӕ ма бирӕ компанитӕ абон бон не мбарынц ирӕттӕ дӕр. Ирӕттӕ дӕр не мбарынц, ма маркетолог у нӕмӕнгӕй. Ну, нӕ уымӕй дӕ компанийӕн йӕ фӕндаг размӕ нӕ уыдзӕнис ницы тыххӕй. Ма бирӕ компанитӕ уый не мбарынц. Ма уый тыххӕй афтӕ къуылымпы фӕкӕнынц. Ма сӕ фылдӕр чи фӕвӕййы ахуыр, уыдон. Сӕ сӕрт нал сбӕттынц уӕд маркетинг. Ахӕм фӕдӕрчи вӕййы. Фӕлӕ бирӕтӕ та сӕ фӕндаг вӕййы ӕрмӕстдӕр маркетингимӕ ӕмӕ бирӕтӕн анджи Мӕскуымӕ чи ӕсти, ахӕмтӕ мӕ кусынч стыр компаниты кусынч мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ӕнтыстджынӕй, нӕ? Ӕмӕ йӕ цы рауагъдонты кой кӕнын райдыдтам, уыдоны цӕттӕдзинад куыд вӕййы ӕмбӕлгӕ уагыл ӕви ма сӕ ахуыр кӕнын фӕхъӕуы ноджыдӕр? Фӕхъӕуы ахуыр кӕнын. Уӕддӕр нӕ? Уӕддӕр сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Куы райдауа кусын маркетолог, уӕд куысты фылдӕр бамбара. Фылдӕр бамбары куысты. Ахуыр сосвӕндӕр кӕн, фӕлӕ йӕ куысты куы нӕ фенай куыд у, мӕ куыд хъӕуы рост аразын, уӕд уый ничи босамончи, нӕ ахуыргӕнӕг ӕндӕр исчи. Цыфӕнды маркетолоджы бон дӕр у алыхуызон къабӕзты кусын, ӕви бӕлвырдӕй цавӕрдӕр промышленности хуызы? Чи куыд, афтӕ иу зӕгъӕн иу зӕгъӕн нӕй, нӕй. Ну, Ӕркӕс ма, программӕм куы цӕттӕ кодтам, уӕд мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон. Растдӕр зӕгъгӕй та мӕ цӕсты раз фӕци мӕ мӕхицӕн бафиппайдтон, ома дунейы хуыздӕр маркетологтыл нымад чи сты. Чи зоны, рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕндзынӕ, нӕ? Фӕлӕ йе зӕгъӕм, ахӕм номхыгъд уыди Гай Кавасаки, Нил Патель, Энн Хендли, дӕуӕн ӕвӕццӕгӕн уыцы нӕмттӕ зындгонд сты, Тадаши Янайы, Говард Шульц ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ ӕндӕртӕ. Йер зӕгъӕм, ныртӕккӕ зӕрдӕдарӕн ис ӕмӕ Ирыстоны фӕзындзӕн ахӕм маркетолог, ӕмӕ зӕгъӕм, уыны хуыздӕрты номхыгъды чи уа. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ цал азы хъуамӕ рацӕуа, цӕмӕй маркетолоджы ном айхъуыса? Ома, мӕнӕ тыхджын у, йӕ къухы алцыдӕр бафтдзӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ фӕсарӕнты бахатыр кӕны, фӕсарӕнты алы компанитӕ тох кӕнынц хорз маркетологыл. Махмӕ ахӕм специалисттӕ ис ныридӕгӕн. Ис нӕм хорз специалисттӕ, ноджыдӕр уыдысты, ноджыдӕр ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ зындзинад ӕви мидӕгимӕ маркетолог уӕддӕр ӕрбацӕугӕ у. Ӕрбацӕугӕ ӕндӕр культурӕйӕ. Мӕ усы ныхасӕн, мӕ усы профессийӕн ис психологический составляющий. Мӕ маркетолог уӕддӕр опираясь афтӕ стӕр культурный ценностыл кусы кусы. Мӕ уый тыххӕй ирон адӕмӕй, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бирӕ Ой, нӕ культурӕйы нӕй, нӕ? Нӕ культурӕйы нӕй, о. Ӕмӕ уый асӕттӕн ис аивӕн, цӕмӕй ирон маркетологтӕн гыццыл ӕнцондӕр Ӕз та куыд сӕ, мӕ экономикӕ куыд развиваться кӕна, уымӕ гӕсгӕ. Уый уал иу. Стӕй иннӕ та нӕхъӕн куыд ива ситуаци мировой экономики экономикӕйыл уым дӕр афтӕ. Уый дӕр афтӕ. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ ныртӕккӕ маркетологтӕ сты, экономикӕ размӕ чи кӕндзӕн, уыцы фӕзындтӕй иу. О. Ома сымахӕй аразгӕ дӕр бирӕ у, нӕ? Нӕ бон у афтӕ зӕгъын. Емӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уа, цӕмӕй Ирыстоны компанитӕ фылдӕр кӕной ӕмӕ дӕ хуызӕн ӕрыгон кӕнӕ фӕлтӕрдджын кӕнӕ ӕрыгондӕр фӕсивӕд цӕуой компанитӕм ӕмӕ нӕхи ирыстойнаг бынӕттон продукци парахатдӕр кӕной дунейы алы бӕстӕты. Ӕмӕ дын ныртӕккӕ бар ис де мкусджытӕн, уӕ къабазы кусджытӕн раарфӕ кӕнын. Размӕ цӕут, ахуыр кӕнут, ма Хуыцау кӕдфӕндӕр хуызгӕнӕг уӕд. Ӕмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ? Да. Хорз дӕ. Ахӕм бӕллиццаг ныхӕстыл нӕ программӕйы ацы хай дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныртӕккӕ та ногӕй уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та дзурдзыстӕм фидӕныл ӕмӕ нӕ фӕндтыл. Нӕ телеканал кусын куы райдыдта, уӕд йӕ фыццаг программӕтӕй иу уыд «Вокзал для двоих». Азтӕ рацыдысты, зӕгъӕн ис, ӕмӕ не мкусджытӕ ӕрзылдысты Ирыстоны ӕппӕт кӕмтыл. Цы хъӕуты нӕ уыдысты, ахӕм сын, ӕвӕццӕгӕн, нал баззад. Уӕдӕ ног сезоны та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ телепроекты амонджытӕм цы пълӕнттӕ ис, уымӕй сын сӕхи бафӕрсӕм. Ӕмӕ уын сӕ тынг зӕрдиагӕй амонын бирӕтӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ адӕм Хъӕбӕлоты Руслан ӕмӕ Баситы Алинӕ. Амонын уӕ нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕз куыд зонын, афтӕмӕй уӕ чидӕриддӕр фены телевизормӕ, телевизорӕй, уыдон уӕ бахъуыды кӕнынц ӕмӕ та иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Алинӕ, дӕуӕй уал райдайдзынӕн, нӕ? Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй проект уыди фыццӕгтӕй иу, ӕмӕ ды кӕд йӕ ӕппӕты фыццаг рауагъды амонд амонӕг нӕ уыдтӕ, уӕд дыккаджы ӕнӕмӕнг статистикӕмӕ ркастӕн ӕмӕ цы бон рацыдысты, уымӕ дӕр. Ӕмӕ дыккаг программӕйы амонӕг ды уыдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртыккаг. Ӕртыккаг. Ну, ӕмӕ мӕ дыккаг равдыст, равдыст. Ӕмӕ ӕртыккаг дӕр фӕуӕд. Ныхас цӕуыл у? Ды ӕнӕивгӕ амонӕг, ӕдзухдӕр мидбылхудгӕ, рӕсугъд, хъӕлдзӕг, фӕлӕ демӕ уыдысты алыхуызон амонджытӕ. Цӕмӕн афтӕ рауайы? Бафӕллайынц кӕмттыл ӕмӕ хъӕутыл зилын, ӕви ӕндӕр истӕмӕн нӕ бафӕразынц? Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, бафӕллайынц. Алчидӕр кусы йӕхи направленийы. Мемӕ уыдис Багаты Хетӕг дӕр иу хатт, Давид Давыдов и Баликоти Урузмаг. Урузмаг ӕндӕр проект ӕндӕр проектмӕ ацыдис. Ӕмӕ рӕстӕг нӕ фаг кодтам, ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ рауадис. Стӕй хъуыды кодтам, дарддӕр кӕмӕ фӕдзурӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын кусджытӕ афтӕ зӕгъынц. Мӕнӕ, дам, иу дзӕбӕх лӕппу и, ахӕм хъӕлдзӕг, дам, зарӕггӕнӕг, ӕмӕ, дам, давай опров, дам, ӕй кӕнӕм. Бабайти Вика дин загъта, е дӕр дин загъта. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕмбӕлдыстут, нӕ? Мӕм дӕр телефонӕй бадзырдтон, о, мӕ зӕгъын, я говорю, афтӕмӕй афтӕ ӕз дӕн Байситы чызг, зӕгъын, телевиденийы кусын, мӕ зӕгъын, тӕккӕ зӕгъын дӕм бацӕудзынӕн, кӕм цӕрыс, ма мын зӕгъын, зӕгъ, мӕ зӕгъын, тӕккӕ аныхас кӕнӕм. Ку фегъустон, уӕд фӕттарстӕн. Чидӕр кизгӕ мӕмӕ дзоруй. Рӕсугъд хъӕлӕс куы фехъуыстай, уӕд фӕтарстӕ? Нуртӕкки дӕмӕ ӕрцӕудзӕн ма рацо. Ӕнгъалдтӕн ести разборка уодзӕй. Ма рацудтӕн ма кӕсун дзӕбӕх рӕсугъд кизгӕ машини бадуй. Спадай мӕн ами. Ма сбадтӕн ма цӕуӕн бакӕсӕн, чи исчан, мӕнӕ тагъд рӕстӕги ӕз сабурӕй Ныр ды проект нӕ федтай? Нӕ, нӕ, нечи Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодта. Мӕн дӕр нӕ зыдта. О, фиццаг хатт ӕй фӕйдтон. Е дӕр мӕ нӕ зудта. Ма мӕ зӕрдӕмӕ ечи гъуддаг хъӕбӕр фӕццудӕй. О, мӕ фыццаг аздыстӕм Майрӕмадагмӕ. Ныццыдыстӕм, ӕркастыстӕм. Фӕндагыл куы цыдыстӕм, уӕд йемӕ дзырдтон, ӕмӕ зӕгъын, адзурон йемӕ цыма зӕгъын, исты мбары, ӕмӕ афтӕ юмор теттем зӕгъын ис ӕви нӕй. Ма афтӕмӕй ныххӕццӕ стӕм Майрӕмадагмӕ. Ӕфсӕрмы кодтай? Ӕви ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ ахӕм рӕсугъд ӕмӕ бурхил чызг? Рӕсугъд бӕрзонд кизгӕ. Ӕмбаргӕ разындзӕн. О, ӕгӕр бирӕ фарстатӕ лӕвӕрдтон ма. Гыццыл стыхсыди. Ӕмӕ дӕ та цӕмӕн афарстон? Ӕмбарӕм ӕй, иннӕтӕ иннӕ проектыл куыстой, фӕлӕ уӕддӕр О проектмӕ куы кӕсай, уӕд афтӕ хъӕлдзӕг, ӕнцон, цыма дзы зындзинад ӕппындӕр ницы ис, афтӕ зыны. Ӕмӕ ӕцӕгӕй та куыд рауайы? Йе рдӕр уӕхи программӕйы куыд вӕййут, афтӕ дарут. Мӕ мын уый ӕхсызгон у. Ӕдзухдӕр хъӕлдзӕгӕй, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, нӕ сӕйрагдӕр. Ӕнӕуи хъӕумӕ куы ныццӕуа, уӕд куыд разыны? Ӕрдзы цы ис? Дом культуры, почта, дуканитӕ, скъола, ӕрдзы цы вӕййы, ӕндӕр дзы ницы вӕййы. Ӕмӕ уӕддӕр ссарын фӕхъӕуы ахӕм адӕмы, хъӕлдзӕг кӕй ма дзурай, куы не ссарӕм, уӕд та нӕхӕдӕг агурын райдайӕм, давай исты ӕрхъуыды кӕнӕм. Беретӕ нӕ зонунцӕ, бацӕуджан сӕмӕ ӕви нӕ бацӕуджан. Импровизаци фӕууй. Адӕни фӕйнӕн ести гъӕуй. Нуртӕкки нӕ алкедӕр зонуй, нӕ? Цырдӕй нӕ ныхас кӕнӕм, ма зӕгъын, давай так зӕгъын. Эй, зӕгъын, зӕгъ, все, ӕндӕр ма сӕмӕ бацӕун ма есун райдайӕн. Ма дзурын куы райдайӕм, уӕд ахӕцӕм уже дарддӕр. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Руслан, ды та ӕдзухдӕр дӕм куы кӕсай, уӕд вӕййыс алыхуызон фӕлгонцты. Мӕнӕн нӕ ныртӕккӕ дӕр ӕвдисынц, алы хатт дӕр алыхуызон вӕййыс. Кӕм хъӕуккаг лӕппу, кӕм гыццыл хуыссӕгхъуаг, кӕм сывӕллӕттимӕ иумӕ схӕссыс. Куыд дын рауайы алыхуызон артист, артист у? Алина мин дзоруй, Биччеу, цо ракӕнӕ, ма фӕккӕнун. Алина уынаффӕгӕнӕг у, нӕ? О, продюсерӕй ма режиссерӕй ма Русланӕн стыр бузныг зӕгъын, ахӕм кӕй уый. Ома зӕгъӕн ис ӕмӕ коммӕгӕс у. Русагау дзургӕ безотказный. Да, да, вот это правильное слово. Уый ӕхсызгон. Ӕмӕ уыл хъӕуты та куыд сӕмбӕлынц, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕз зонын, хаттӕй-хатт-иу махмӕ дӕр ӕрбадзырдтой алыхуызон хъӕутӕй. Ӕмӕ махмӕ та кӕд ӕрцӕудзысты, ӕмӕ махмӕ нӕма уыдысты, кӕд уыдзыстут? Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъӕу нӕ разынд, ӕмӕ кӕм нӕма уыдыстут. Ӕви уӕддӕр ис? Ес, ес ахӕм хъӕутӕ. Нырма нын бирӕ хъӕуты баззадис. Ӕппӕты тынгдӕр уӕ кӕдӕм фӕнды ныццӕуын, Алинӕ? Ӕртӕккӕ махӕн вообще нӕ планы ис Новый год сисын. Ног аз. Мӕ нырма нымайӕ зонӕм, кӕцы хъӕу уыдзӕнис, уый, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр иумӕ кӕнын хъӕуы исты хъӕуимӕ. Вот. Мӕ ӕвӕццӕгӕн исты къӕдзӕхты кӕмдӕр йӕм хӕстӕг уыдзӕни, нымайы зонӕм. Арвмӕ ӕмӕ стъалытӕм хӕстӕгдӕр, нӕ? Афтӕ хуыздӕр у. Руслан, афӕрсон дӕ, уӕддӕр кӕмттыл зилын, кӕм хохмӕ хизын, кӕм доны сӕрты цӕуын, кӕм бӕндӕныл ивазын. Ӕппӕтӕй зындӕр дын цы вӕййы ацы программӕйы? Хуӕрун. Алли хатт дӕр уотӕ нӕ дзӕбӕх фӕйнунцӕ адӕн. Къеретӕ, фит, фиттӕ, салаттӕ Уӕддӕр Ирыстон афтӕ у. Цыфӕнды хӕдзармӕ дӕр бацу, ӕмӕ дын ӕртӕ чъири дывӕрдзысты. Ма уӕдӕ куыд вӕййы? Ма куд нӕ фӕйнунцӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, алкедӕр се гъдау ӕвдесунцӕ, куд сӕ бон ӕй. Ма ечи хуарз рӕсугъд гъуддаг нӕ зӕрди е. Ӕмӕ дӕу зонынц артистӕй, зарӕггӕнӕгӕй. Арӕх фӕзарыс фӕскадры адӕмимӕ? Ку фӕгъӕуй, уӕд фӕззарун. Фӕкурынц дӕ? Кадры дӕр зарыди. Уый дӕр у, фӕлӕ фӕскадры цард цымыдисагдӕр у. Ӕмӕ уӕд арӕхдӕр цавӕр зарӕг акӕныс? Еу хатт итальянагау заргӕ кодтон, иронау заргӕ кодтон, уруссагау ария дӕр разардтон. Репертуар тынг дынджыр у. Рэп дӕр еу хатт адтӕй, Дашков куистан. Дӕуӕн та зындзинад цӕй мидӕг вӕййы? Ӕппӕтӕй зындӕр дын цы вӕййы? Сюжет ӕрхъуыды кӕнын, дард хъӕумӕ ацӕуын, фӕндагыл ныхасгӕнгӕйӕ ног исты ӕрхъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ куыст куыд у, нӕ иу программӕйы иннӕмӕ ногдзинӕдтӕ ӕрбахӕссын программӕмӕ, цӕмӕй цымыдисаг уа. Зындӕр мын вӕййы геройты ссарын. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ тӕрсынц камерӕйы нӕ афтӕ фӕдзурынц, мӕ тӕккӕ раст кӕнӕ зӕгъон, уӕд бауыдзынӕн худинаг у. Мӕ зӕн ма тӕрс, раст кӕнӕ зӕгъай, уӕд ӕй фӕцыбыр кӕндзыстӕм, асыгъдӕг ӕй кӕндзыстӕм, мӕ зӕн ма тӕрсут. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай уӕд семӕ дзурын райдайӕм. Зын мӕм ӕппындӕр ницы кӕсы, фӕндаг дӕр мӕм зын нӕ кӕсы. Уӕдӕ адӕмимӕ дӕр ӕнцон у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕумӕ куы рбацӕуай, уӕд ныл тынг бацин кӕнынц. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у уый, ма адӕмӕн стыр бузныг зӕгъӕм, кӕй нӕм дзӕбӕх цӕстӕй кӕй ракӕсынц, уый. Цума сӕ ӕцӕг хеонтӕйӕн. Ӕмӕ цавӕрдӕр хиуӕтты хуызӕн стут. О, ӕз дӕр цал адӕймаджы фехъуыстон, сымах программӕ чи уарзы, уыдон, уыдон та бирӕ сты. Се ппӕт дӕр зонынц, мӕнӕ нӕхи Руслан, мӕнӕ нӕхи Алинӕ, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕйы аргъ у. Фӕлӕ мӕ та цымыдисаг кӕсы, ӕмӕ уӕртӕккӕ бӕстон ӕрфӕрсдзынӕн. Ныртӕккӕ ды тынг дзӕбӕх иронау дзурыс. Руслан, ды иронау дзурыс, уый мах дӕр не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ программӕйы фӕхъуысы уырыссаг ныхас. Цӕмӕн афтӕ, Алинӕ? Уый дӕр зӕгъдзынӕн, ӕнӕуи Ирыстонӕн нӕ не вдисынц, ӕмӕ фылдӕр чи фӕкӕсы, уыдон афтӕ фӕдзурынц, цыма уырыссаг адӕмӕ дзурут, мах дӕр ӕй ӕмбарӕм. Зын у бынӕй титртӕ, конечно, кӕсын бирӕтӕн. Мӕ уый тыххӕй фылдӕр мах уырыссагау фӕдзурӕм. Цӕмӕй фылдӕр адӕм феной ӕмӕ бамбарой, нӕ? Ер иннӕ бӕстӕтӕй уӕм куыннӕ дзурынц кӕнӕ фыссынц адӕм, ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр ныхӕстӕ цы бакастыстут кӕнӕ фехъуыстат, цы уын загътой? Мӕнӕ Римӕй Рим, Риме ка цӕруй, Италийы. Францийы дӕр нӕм ныффыстой, мадам, мах, дам, дард стӕм, мадам, сымах руаджы, дам, нӕ хъӕутӕ фенӕм. Мадам, фылдӕр Туркӕй, Канадӕй, Уӕрӕсейы бирӕ кӕмтты нӕхи адӕм. Сӕ ирӕттӕ кӕм и, уыдон бирӕ кӕсынц. Мам та ӕнӕхъуыдыгӕнгӕ нӕй, адӕймаджы куы уарзай, уӕд ын хионы хуызӕн дӕ. Хион куы уай, уӕд та дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕм уазӕгуаты ӕрцӕуа. Ничи ма уӕ фӕхуыдта фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй, зӕгъын, Руслан? Мӕнӕ Абхазимӕ дзурдтонцӕ, фал нӕ рауадӕй ӕрцӕун уордӕмӕ есунмӕ. Ӕз ба уоми адтӕн. Цалдӕр мӕйи. Дыууӕ мӕйы уым уыдис. Ӕмӕ дзы бирӕты базыдтам, уыдон дӕр афтӕ загътой, махырдӕм дӕр нӕма рацӕут. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕ географи фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн? Ирон адӕм кӕми цӕрунцӕ, алкӕмӕ, алли бунатмӕ ӕрцӕуджа. Алы ранмӕ дӕр нӕ фӕнды, нӕ? Тагъд райдайдзӕн ног сезон, ног рауагъд. Алинӕ цӕмӕй хицӕн кӕндзӕн ног сезон иннӕтӕй? Нӕ фӕндӕгтӕ фӕдарддӕр кӕндзыстӕм. Куыд дарддӕр кӕййӕнгты? Ирыстонӕй дарддӕр. Ома уый Хуссар Ирыстон, Абхази ӕви ноджы дарддӕр? Кӕд нын рауайа дарддӕр? Красноярск дӕр ма нӕ зӕрдӕ Туркмӕ та, Руслан. Туркмӕ, Сиримӕ. Ну, дуне сабыр уӕд. Ӕма алчидӕр рауайдзӕй. Ирон лӕг хӕлӕгӕй мӕлы, ма уӕ афӕрсон. Ӕмӕ амонджытӕ уӕ нӕ хъӕуы? Дыууӕ взагыл дзурдзыстӕм, уӕд иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Уый мын ӕхсызгон у. Йӕ хъӕлдзӕг хабӕртты тыххӕй та, уымӕн ӕмӕ уӕ дыууӕ дӕр зонын уӕ, ӕмӕ куыд хъӕлдзӕг стут, куыд зӕрдиаг ӕмӕ ӕхсызгонӕй фӕхудут ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ фӕкӕнут, уый дӕр мын зонгӕ у. Хъӕлдзӕг хабӕрттӕ уыл цавӕр ӕрцыди? Кадры чи нӕ бахауд, ахӕмтӕ. Мӕнӕ Ламардоны куы уыдыстӕм, уӕд ӕртӕ чъиринкы рвӕрдтой, афтӕмӕй ис нымӕ фестӕм нӕ передачӕ. Мӕ Руслан стъолы раз ӕрбадтис ӕмӕ цыдӕр ахордта ӕмӕ йыл мӕнӕ ам дынджыр кусок жир ӕрхауди. Мӕ зӕн ныр цы кӕнӕм? Дӕуӕй ферох. Хӕдзары хицау чи уыди, уый дам тӕккӕ дам фӕлӕуу. Тӕккӕ дам исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Ауади мӕ ног футболкӕ радавта. Наула я кодта, мӕ нӕхицӕн баззади. Марават обтягивающий футболка. Ӕмӕ фыста программа уыцы футболкӕй иста. Афтӕмӕй баззади о. Ӕз ба ечи рӕстӕг XXL дардтон, е ба L ка адтӕй. Ма цума это... Уыцы лхъывдӕй. Ӕмӕ уыцы цау Алинӕ бахъуыды кодта, зӕгъӕм, ды та ӕппӕты худӕгӕй дӕ зӕрдыл цы рлӕууы? Ламардоны уыди. Смотря цы. Мӕнӕ параплантыл. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй бирӕ уыдысты. Уый дӕр йом уыди. Алина нӕ бахордта дзидза. Ӕз та фӕйдтон сивардтонцӕ. Дзӕбӕх акомдзаг кодтай. Алчидӕр фӕйдтон, ечи фингӕбӕл. Алина ба нӕ бахуардта, ӕма йӕ зӕрдӕ фӕккуддӕр ӕй. Схӕццӕ уомӕ стахтӕн. Мӕ настроение тынг дзӕбӕх уыдис. Тӕккӕ зӕн стӕхснӕн, уола мӕ зӕн, мӕ зӕн оллей ӕркӕснӕн, бумӕ мӕ зӕн цы дзӕбӕх у. Мӕ куыддӕр стахтӕн, уый поворот акодта. Йӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ схӕццӕ. Ай бынӕй лӕууы мӕ худы. О. Ныр уӕлдӕфы уӕ дыууӕ иумӕ уыдыстут? Уӕдӕ ай мӕ бынӕй хъӕмӕ кастис, та тӕхгӕ кодта. Ӕз ба ӕмӕ фӕттагъдӕн. Хуссуй зӕнхӕбӕл. Ӕма ма бахъазыдис. Ӕмӕ хъӕлдзӕг лӕппу. Дзидза хӕрыс? Ӕмӕ хъӕлдзӕджы кой ракодтам, фӕлӕ мӕнӕ цы цауы кой ракодтай, уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, тӕссаг уавӕртӕ дӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ хидӕй бынмӕ тарзанкӕйыл дӕр гӕпп кодтат, тӕнӕг хиды сӕрты дӕр цыдыстут. Уӕдӕ рафтинг нын уыдис. Хуӕнхти озерити дӕр найгӕ кодта. Ӕмӕ нӕ фӕтӕрсут, кӕрӕдзийӕн уӕ ныфсытӕ чи февӕры фылдӕр? Мах ницӕмӕй тӕрсӕм. Цы ныфсхаст стут, фӕлӕг дӕм кӕнын. Ды та, Руслан? Нӕ йыл басӕтдзынӕ, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсон. Депутат дзурдта, ӕз некӕмӕй тӕрсун. Ма ӕз дӕр некӕмӕй тӕрсун. Цӕмӕй тӕрсун? Чи мӕ бонӕй ой кӕнун? Хъӕдты хӕххон фӕндӕгты куы фӕцӕут, уӕд хъӕддаг сырдты дӕр куыннӕ фенут? Ой, афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕ мӕ куыздыстӕм Хъӕрмӕдоны источниктӕм, уӕд федтам. Ну, дард уыдысты, фӕлӕ сӕ бинокль ӕркастыстӕм. Искӕдӕр ма сӕ скодтам Уый чи уыдысты, яктӕ? Яктӕ дӕр дзы уыдис, о. Фӕлӕ уӕддӕр дисы цы бафтыд. Арчыты дӕр фӕуын. Уымӕн ӕмӕ сымах цы нӕ фенут, ахӕм нӕй. Зайӕгойтӕй дӕр, цӕрӕгойтӕй дӕр, ӕнахуыр адӕм дӕр нӕ, зӕгъӕм, иунӕгӕй кӕмдӕр къӕдзӕхы цъуппыл цӕры. Цавӕр цымыдисаг фембӕлдтӕ бахъуыды кодтай, зӕгъӕм, ды, Руслан? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ мӕ зӕрдӕ иронау куд дзоргӕ сунгугӕй нӕ фӕрристӕй мӕнӕ Виктор Гитойти еунӕгӕй ка цӕруй. Мӕнӕ зултӕ. Ма еунӕгӕй цӕруй зӕронд хӕдзары. Уый кӕцы комы? Урсдоны уыдыстӕм. Унал. Уналӕй дарддӕр кӕцы Уайдагом, Унал. Ма стӕй Урсдон. Ма фӕйдтон куд цӕруй еунӕгӕй адӕймагмӕ. Ома, кӕсут, ӕнкъарӕнтӕ куыд алыхуызон, афтӕ цард дӕр алывӕрсыг ӕмӕ кӕм циндзинад вӕййы, кӕм ӕнкъарддзинад, кӕм ӕндӕр цыдӕр. Ӕмӕ Алинӕ бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, сӕхирдӕм дӕ ничи фӕсайы, уӕддӕр рӕсугъд чызг ма алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй уыцы хъӕуы дӕр уа рӕсугъд ӕмӕ хъӕуы фидауц. Арӕх фӕдзорунцӕ. Уымӕй Русланы бафӕрс. Ма йӕ али хатт дӕр уадзун. Мӕнӕ Алина ами цӕрдзӕй Алкӕм дӕр ма уадзгӕ кӕны. Сирдзӕн, сердзӕн нӕуӕг соведущий. Сывзӕрды мах Алинӕйы никӕмӕн ратдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕхи хъӕуы. Чызджытӕ лӕппутӕ нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ хӕрзцыбырӕй ног сезоны цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ныртӕккӕ сцымыдис кӕнут, цы дзы фендзысты? Йӕ зӕгъӕм хӕстӕгдӕр программӕйы. Мӕнӕй куыд загътон, афтӕ может нӕ территори фӕдынджырдӕр кӕндзыстӕм, может нын афтӕ дӕр рауайдзӕн, мӕ Туркмӕ дӕр ацӕудзыстӕм. Ма есть кинойы хуызӕн сесчан, есть выпуск. Хорз. Уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, хӕстӕгдӕр рауагъд вокзал для двоих уыдзӕн цавӕрдӕр кинонывы хуызы ист. Афтӕ у? О, Новый год ын афтӕ уыдзӕн, не? Ма иронау вокзал для двоих куыд? Ӕмӕ дывӕйдзых. Вокзал нӕ дыууӕйӕн дӕр афтӕ йӕ схонӕм. Хорз дӕ лӕппутӕ, чызджытӕ, бирӕ уын бантысӕд уӕ къухы ӕмӕ ног, рӕсугъд ӕмӕ аив равдыстытӕн ӕвдисӕн куыд уӕм. Бузныг. Бузныг уын. Ул нӕ программӕ фӕци ӕмӕ йӕ ахӕм хъӕлдзӕг ныхӕстыл нӕ программӕ фестӕм. Хъӕлдзӕг изӕртӕ уыл кӕнӕд ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.